ꞌlứa ꞌvinh tâm dong. Đu kẻo tết tăn ꞌva đa soi gương con năm chếp chân khảu bản sân soi sa. Soi sa ꞌna ꞌmí ꞌlộ lăng tăm soi gương ꞌna ꞌmí căm lăng ꞌmơi. ꞌMá ꞌmẹ ꞌmá khảu phớc ꞌmá bản khảu sa ꞌmá sing ꞌnị ngăn ꞌchị cá hong ngăn sen căm tường. Sing phắp bao tẻo tay đảy phắp bao tẻo tăn hiêu nảo ꞌmự ꞌcốn kẻo ꞌchưa têm. Báy khớ ꞌmự ꞌcốn ngoan chếp sổ, chếp sổ ꞌna ꞌhứ sổ siêu lung. Chếp tên ꞌna ꞌhứ tên siêu lảo, sổ nảy ꞌna siêu lảo tắc tên, hương nảy ꞌna siêu lung tắc ꞌna. ꞌMự nảy cũng chếp sổ ꞌchọ nghiêm, chếp tên ꞌchọ chắc khọ lỉm quan, cũng cá đang ꞌnị sổ 55 pi tên tuổi ꞌvi đang. Cũng cá đang sắm sổ 55 pi tên tuổi vặn con ꞌmá kin khảu kiết phủ, kiết lu kiết toi phủ sí ꞌnị điếp ꞌvới. Hảư lỉnh căn đang ꞌnị sổ 31 pi tên tuổi nốc quan đang ꞌnị sổ 32 pi tên tuổi. ꞌMự nảy ꞌlính dăng cũng cá đang ha sổ 24 pi lăng tên tuổi, hông hông quan đang ꞌnị sổ 24 pi tên tuổi, bốc nhất đang 11 pi tên tuổi, bốc nhất đang 01 pi tên tuổi. Bốc nảy chính ꞌmí pinh chắng đang ꞌva đảy ꞌmí mau chắng sắc, ꞌmí pinh tô chắng sắc khổ thân, ꞌmí mau chắng đang khổ tay. Chính khảu bổ ngon nón pha bổ thảu chính căm khảu phớc quay bản sai khảu săn pay bản pha pay bói lăng đổi sai pay lip khăn đổi pháp ơi. Sai ꞌva cũng chếp sổ đa ꞌquá, sai đaư cũng chếp tên đa rồi lục kẻo ꞌna dăm cai ꞌquá hông ꞌna dăm lông cả tay. Seng au moi ꞌvi pháp lông tu tợ sét mau, sai đaư lông nơn đom sét khai hương sa sing song sam tấn độc. Au chếp tấn pháp kê sai lông hương sa sing song sam tấn độc, khóc chếp tấn pháp kê pháp lông hương sa sing song sam tấn độc. Au chếp tấn pháp kê sen lông hương sa sing song sam tấn độc, khóc chếp tấn pháp kê ꞌmự ơi. Sư cô đô quan pháp sư cô len quan pháp sư cô phung quan. Pháp sư cô phung quan, pháp sư cô ꞌvi quan, pháp thầy thợ siêu giang, thầy thợ len quan, thầy cha len ngô. Đơi mô linh ha linh cung thân thân đơi mày, chăn linh cung xe pay đơi hiếu hù. Nà bản thân con nam bản sân con hiếu hử giang cai đàn sắm ân. Bản thân nặng phụ nam bản sân phụ hiếu lục kiệu con ngăn con nam con kiệu. Con kiệu pay ó ti sét sang con ngăn ó tang sét khay sét tô pay ta hơ cung hơ póc hơ cung đài phân su ma ta su óc ca. Khắt pinh su ao đai khắt mọc ao tần dâng gian su tô ta sân sim dâng can tần tâm sân y đai sân y cọc sai đai sân sim cọc đập. Chính sư sai pháp vào mi minh sai lo mi tiếng đục thợ pay mưng đục khương pay bán. Lục kiệu nà dăm cai ca hông nà dăm lông ca tay pay tơ sinh ông pay nư sinh cụ pay tơ sinh cha pay nư sinh thầy. Sinh au moi ꞌvi pháp lông sai, sinh au moi ꞌvi sai lông lẻo. Mơi a cốc pháp lảu hư giang sai lảu hư au pháp lảu su sen sen lảu su phả tướng mạ phúc bồ lô thiên chân nhục sinh sương sinh khai sinh diệu vang. Mơi lông ti chính tha tăng chính kiến lục kiệu pay sa con năm pay sét sét sổ su ma sổ ta su ốc cơm. Pay póc cơ cung hăn phân hơ thu đài khắt pinh au đài khắt mạo au tân hơi dâng can dư tu tơ sân tim dâng can su lần đom sân y. Đài sân y cọc sai, đài sân sim cọc pháp, chính sư mạ lảu linh tinh lảu ác mạ lảu linh tinh lảu mạnh ngam. Phù pháp mà bản thân đầy đủ, bản sân đầy đủ, mát này cũng nạp tiền thành giả, mát này một sinh thường công cũng nạp tiền về lo tơi. Lục kiệu khai tóc khai soi gương, con năm ta to ta soi sét. Soi sét khăn na kinh cọc sai, soi gương khăn na gương cọc pháp ơi. Khai tóc khai biên na phù, không tóc không biên phép, biên phép khăn na kinh bồ gian, biên phù khăn na gương bồ giòn. Ống hơ mì hát lông nả quan, ống hơ mì sao lông nả chu, lông nả chu bộ gian, lông nả quan bộ giòn. Soi sét pay lai mương, soi gơng pay lai không lai khai, soi sét ốc đất nả thủ công, soi gơng ốc đất âm thanh vàng thổ tim. Chào Dương Quân nhá. Soi sét pay lai mương, soi gơng pay lai không lai khai, soi sét pay lai khai vi trần, soi gơng pay lai không vui quá, soi sét ốc tông hai thủ công, soi gơng ốc tông nả thổ ti. Soi sét ốc Chi Lăng lễ xã, Chi Lăng lễ huyện Lạng Sơn lễ tỉnh Bắc Giang lễ tỉnh Lục Ngạn lễ huyện. Phỏng vấn mơ lễ xã, soi xã mơ đất nả thủ công. Păn son du tô ơi, vẫn ngai đa son păn son du vẫn ngai đa sư, thổ ti văn văn du tu bát đáy du, văn văn tu pô lăng đáy chiều. Tơ hăm điểm khảo sở nơ điểm ốc, điểm ốc bên lục bóc mơ linh quan lục lan linh ổ pet cái linh quan mô phải linh ổ. Thổ ti mi pit lăng quan và thổ công xã lăng quan còn pit dô dạ xa thị thôi công than thân đợi may say pay đợi hiểu. Thổ ti áp giám bắn cá đài giám bắn cá ẩn khai tăng sương mương tăng xa khí phi đi bơ tầm hầm phi phăn tăng hưn nơm. Ba măn lăng kính ăn phụ tai hùng áp lung lăng pay đài lung cai pay pâu. Bơi thổ ti bơ tặc ai thổ công bơ tu pô tăng tu sơ hăm điểm khảo sở nơ điểm ốc bên. Điểm ốc bên lục và điểm mà bên lục bóc bên lục bóc linh quan lục làn linh ôm. Pet cái linh quan mô vai lăng linh ôm. Mơ pit lăng quan phá xa lăng quan còn thân thân đợi may cũng say pay đợi hiểu. Bơ đây pháp vô tâm cải ca hùng na cho nông cả tay mọi tị mọi pay xa mọi cửa nhà pay xe.